Bà xuất đây bằng bồn bà. À lần này dương bằng to tệ tí pi rồi bỏ dương trong ca kẹt ở nơi ăn tí kran bằng cầm nọ. Hai tệ tí pi ní cứ lùng hạt tí mập hay, bằng to lùng hạt tí mập hay. Vì bố dương bàn sắc xa lùng hạt. Bà lùng hạt dòng tràn hai, bà mặt đọc ngay ní cứ lùng hạt ăn tí kran rồi bỏ lùng cú nâng bằng tay chim. Hai chữ pi rồi hai nào bồn bồn á, nâng ngày. Chẳng vì là môn nâng bồn bồn tập tuôn bàn cần lưu dòng tràn. Bạn ta cũng thích mình mến thay dương sắc xa cho ra bằng hai dương ớt bằng bằng thay em tế ôn ôn tự chăm thay chừng nét đâng rồi bó dương cư vì rít thông thoa tự bán to tại ao vi chi phần trăm và sân chi dương mình bắt đầu ao vi chi phần trăm tế vì ớt mình rít xây cao tế tuấn á nè, người ở lớn dương bằng to nơi tại đi bì bó dương lùm hát tì mọc hay ôn ôn khơi thay y vì sao mình ăn tì cả tông xóm kế เด็กปะปุ๊กเกรย์ปมปนปะปุ๊กเกรย์ปมปนในจะนำทาเกดมเรือโจรูปมุนปีพรุ่งต้องจำนั้นแดนมีนเกรย์จังเกดมเรือโจรูปมุนเนี่ยปมปนทว่าเคยรูปมุนนี่ได้ปะคืออันติกราลมุ้ยโบจมุ้ยนั้นต้องจำเกรย์เอ็ดเด็กเอ็ด ผมทัศน์มาประมาณนั้นเมื่อผมใช้ที่มันสมาประมาณนั้นมันสมาหนึ่งต้องสองอันนี้ต้องสองเอ็กซ์บวกเอ้ยบวกเซ่ผมโจเล่บ้านเนี่ยรูปมนต์หนึ่งไงจังลมหัดนี้ผมโอนโดยจำทาที่ปลารูปมนต์หนึ่งโยนลงมาหนึ่งฟังใต้ใบเส้นจี๋ บะซึ่งเจี๋ยบะซึ่งเจี๋ยได้ไหมมุ้ยโบมันโกตองเวนเนี่ยพวกมีมินกูบะเวียพวกนั้นนั่นไงอันนี้เอ็กทองบุรุษผมมุ้ยมีมินกูอะยังจำมุ้ยก็ยังจำมุ้ยติดจังสมาดังไอ้โดโกตองสองไอ้โบบุกเสกขยับจังรูปผมมุ้ยมีมินกูบะเวียพวกนั้นจังเลยนี่ของสมตัดดันนะนั่นไง นี่คือเนี้ยคือมีนกู้บางอย่างจังจังก็มีจันน้ำมุ้ยก็มีจันมุ้ยก็มีจันแรงอย่างมุ้ยเตี๋ยนะจันรูปมุ้ยฝอยพวกก็จันต่อตะปีอ่ะที่บ่เบี้ยที่มีแหลกขนาดจิ้งกู้รูปมุ้ยจังสู้ท่าบ่เจอนี่มีจันอ่อนที่มีจันต่อตะตองสองนั่นจะยังโบไทยมุ้ยเหมาอย่าเละนั่นไงจัง อีบอกยังคือสมานึงอันติกราลยังจ้องบ้านยังโบไทยเหมาคือไงยังจ้องมุ้ยโบปนังเอาบ่าโดยยังไงโดยยังไงปนังโดยยังไงปนังไต่กลมเลยจ้ะเลยเนี่ยเลยมุ้ยจะยังดอกมุ้ยเป็นเหมาอยู่เลยคือไงยังดอกมุ้ยเป็นเหมาเนื้อเป๊ะได้ยังไทยมุ้ยยังดอกมุ้ยคือยังโดยตามยังมีในทับปนิคือโจรุหมดมาเลยนี่ คือเจนต้องสองเอ็ดเนี่ยต้องสองเอ็ดปนิคือโจปนิจังคือเจนต้องสองเอ็ดดอกมุ้ยอันติกราวเล่นะคือเจนไอ้อสองคือมีในตาดอกเอ็ดให้โบอีกเก๋โบเซ่เฮ้ยนั่นไงรูปมงคลทวารศักดิ์สายยัยแบบนี้คืออันติกราวกาเดเอกานั่นคือจินเล่จ้ะจังวิสมานอีกเก๋ วิสมานึงกาเอ็กบ่ากาเอ็กให้โบไปบ่าโบเซ่เยอะเลยนั่นไงไอกาเยอะเลยทีนี้คือสมานึงดอกมุ้ยจังวิเชนดอกเยอะนะจังองค์ตะตัวบานนะอีบอยยืนคือปนจังหลงฮัตตี้บอกให้เนี่ยนกเป้ได้ยืนกายวิจอบองค์ตะซัวครูนแองจินในกาเตอร์ ลมหัดมุ้ยลมหัดปีลมหัดใบลมหัดบัวหลอดลมหัดตีหมดไปเนี่ยกายจบตาอยู่ปลาหมดเอกละยังปลาติดในเอกละยังปลาตื่นเอกละให้เป็นดอกหายแต่เมื่อตีตัวดำวิ่งถ้าตาการจะเสียเราบอกยืนนี่ไปต่ำเจอเด้มีชุบลวดเด้กายโยรุหมดหนักหมอบปลาเนี่ยจะต้องเจอเด้ chân mình này ra bởi kết thả vì chúng ta lo hơi vì trong tư hơi chân mình này ra
tôi dương ta tôi ban chừng này đang muốn giảm bớt các con hơi cái này với cha mình mua nhớ dương mình ai mọt chỗ đó tí mọt hay mùi chắc cũng muốn cắt xong rồi cắt tí mọt hay chọc snap và đá cắt và đá phơ và đá vì pro ông này cao liên còn một đang hay vì miền snap vì miền cắt vì miền xua ngó ai xua chẳng nữa nè tôi chỉ dương liên tam video chúng ta xua mình cắt tận đây ai xua tam chạm một pro máu nhưng ai thì xa cái địa bàn cái này na chứ mình chủ chứ vì ớt cái pot thì cá xua tê và sân chỉ dương ớt xua trồng ngò là bao dương nước nghĩa cái đỉnh hay là mình biết đến cứ bị ớt thì chúng ta thì nhớ nè này này ở lần này dương mơ lòng hát tim mọc hay mùi mọc hay mùi ní ôn mơ ở ở vô là cứ kíp kíp anh ấy cà rê chắc là bây kíp chắc một mông bảy cái ở tới chiếc cà rê á bọn mặt đọc bây dương thưa đồng nàng ở tới thà thưa mấy tiền lấy dương từ một bảy cái ở tới chiếc cà rê sân chân kíp nó như ai đã thà tông giống cà rê ếch côn chùm mùi lắm tông giống ếch đê ếch nè lúc rút ta xây chân ba nè bị bố tông giống cà rê ếch côn chùm mùi tông giống ếch anh ấy sẽ côn mũi chấm pi bộ mũi miền bảy viêm tay chỉ tăng giọng ký ích còn muốn chối nữa phần mình phần tay thì mới tăng giọng cả đấy ích nhỉ cái nhé dưới một bài máu ban chẳng hạn dưới ra một bài tiền chân do lẽ chân như vừa ca một bài cái một ăn thì ráo dưới dò mũi buộc mình tăng giọng cả đấy ích độ mình mùi cái nhớ thì bố ăn đi dưới ban gì nghe hay ấy hãy bằng con chim mùi nắng tăng dòng ấy tăng dòng ích đế để kêu là niệm như một bài bằng phần bây giờ dân thơ phần năng hai ôm ôn trở thơ mạch to tiết cứ dân con bằng châu bây giờ ôm ôn con bằng châu cứ mà đừng ăn tì cà ràng xây kì mùi bô chim mùi nắng tăng dòng cà rế ích con chim mùi nắng tăng dòng ích để cứ bài cứ một vòng mà nè đó chứ ba chẳng dương cho học văn hiện cứ con trâu là mà cái chọn đi tầm đó nghĩa con trâu là văn hiện vì bố anh ấy sẽ tại đồng râu ở châu nó cũng muốn là ồ riêng dư tới như nằm đang thẳng thở thơ mạch mổng ấy chẳng như dô bà văn nó con chỉ mỗi năm phần lần chẳng thì ban ăn thì cái đà mùi à rồi hãy bạn đo anh ấy đo nè đó chẳng như đạch ăn thì cái đà nữa này tăng giống ích đề ấy và đề ấy ôn bồn ôn mơ bản năng vô lệ ôn mơ cụ thể xây bản năng vô lệ ôn mơ là vậy là cụ thể xây vô lệ mơ vô lệ vì này là bản năng con bản năng cứ ban bản này mơ vô lệ hay bản này con máu cứ ban bản này mơ vô lệ chứ bạn lỗi mày này là này bởi chứ bác lo hơi ông ôn trơ tay cất thả ăn thì gà ní cứ kì bà chôn của món đề thì về chôn cứ lo mát đi ôn ôn trơ prao rút của món pi ôn ôn trơ chăm ta ôn ôn trơ prao rút của món pi bàn chân rút của món ti môi ôn ôn đăng thả rút món ấy mọt rút của đạt đánh chọc chân nằm ôn ôn trơ prao rút của món pi rút của món ti môi ani ôn môn tập ra ăn thì gáo ôi prim ếch côn nấn ôi phải côn ấn ếch đệ ếch như vậy chắc vi sma nừng ấy vi sma nừng ôi phải côn ấn bột mùi nè ấy ếch ếch nhưng mà đây ta phải chọn ếch ấy và nhặt cái miệng chọn ếch nhỉ như vậy thấy bạn trai ẩm bạn trai ẩm à lớn thì con phải còn mùi chẳng như này là ấn bố bố mùi hay bố ấy bố xe giờ lại mình này là đi ấn là đi ấn bố mùi chẳng cho ấn bố mùi chẳng lúc của môn ní cứ khi ông bác bằng riêng ôn ôn rồi không trông online bị đồ hài mẹn đế ok nâng này mùi tiệt lúc môn mùi tiệt cứ ăn tình cả cứ ấy kì cứ ôi prim lớp ấy kể lớp ấy kể giờ lại lớp ấy kể chắc đây ấy
Mẹ nói, nâng hình. Chứ bố mô đâm thà đi xe màu ấy vậy. Cứ xe màu lân. Mà xe màu lân đồng lấy để khát này ôi ít. Vô lấy, hãy bố ấy, bố xe. Chứ bà hết. À, chứ bà, à, khóc bán tịch. Chứ bố mô thật chăm thà, cơ nhỉ. Vì biết rút bố bố viên chân nè, bố bố, cơ nhỉ. Biết rút bố bố viên chân. Hay là tập on đi. Cứ chỉ rừng chạy. Hai đồng bay bồng rít, rứ chắc. Việt phở ở rít trong này đâm thamay bồi tiền. Giờ lại. Chẳng bỏ bán đi. Miên này thật những tờ thơ mấy. Dường thơ bởi châu. Ăn tí ra mọ bán đi. Chẳng bán đi dân đê thì về mọ. Chẳng bỏ muốn tờ chế đê thì về tiền. Đê thì về. Nè, đê thì về tông dòng ít mà xa bán đi hè. Chân con chú mùi nâng tâm giọng ích. Hãy đê ấy đê đê. Chân ảnh ní, đồng nàng ảnh bắn ní. Hay ảnh bắn ní. Đồng nàng ảnh lại ní, hay ảnh ní. Đê rồi về mất đi. Khơi bắn đi. Ảnh bắn nâng đê rồi về mất khơi nhà lớn. Dù bỏ. Bỏ chú thế cũng xì lại đi ảo. Bỏ chú chỉ nàng thang. Đê rồi về tâm giọng ích. Chân nhé, xê chú bán tích. Đê rồi về tâm giọng ích. Cứ smile nâng mùi bốc nâng tâm giọng dân tục bốc nâng tâm giọng kê ấy kê ấy thế nhỏ không muốn dù lấy dù lấy chứ bán á này này bằng tay bị dặn chết với nhé cô tâm giọng với nè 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 anh ấy cứ smile nâng đốt mùi bốc nâng cô tâm giọng kê ấy nếu bị tranh to á, nếu bị tranh to nè, vô đấy cho bán á, là ngày chân và phần đi đây là với khinh phần đi, hay phần đi đồng nàng ảnh đi, đồng nàng ảnh đi, vô đó, hay bà đi với to nằng, ôn ôn mơ ảnh đi, anh ấy cứ tông giống á, tông giống thì smile kế ôn ôn, ôn ôn đang là tông giống smile ấy, tông giống cứ smile nó sẽ đi lên cô, nè, sẽ đi ấy. Lớ cô ít. Chân cái lại ní. Dương tơ đê rì về cô. Cô nhé. Nè. Ôi prim ít. Chân dương đặt máu. Cô ít nâng prim mọ. Dương dùa nâng một prim dần. Nâng ngày dô biết một prim dần á. Lớ. Lớ cô ấy. Lớ cô ít. Hát đê ít. Nè. Hát ấy. Nói bê là dương đê rì về à ní ạ. Mà ôi prim ít. Hai cô ấy tí vì mình đồng nàng hơi ấy. Ôi ít. Vô lọ. Chứ mình đây là ảnh ấy cứ ảnh này. Chứ nó bây là đê rồi về cô ấy. Ôn môn đang là đê rồi về cô chênh ấy ạ. Đê rồi về cô chênh tọa sẵn đi. Thế ảnh ấy miên đè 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 bộ nặng. Chứ nó bây đo đang là cái ba chú mươi nàng đo đi ạ. Chứ mình khai tới chị xảy kia lại này. Khai tới chị bộ. Nghĩa cái khai tới chị bộ. Tạm bất và thiên nhiên cái lại cái đồ ấy. Còn tên là phê đại dân đê rì về cô. Đê rì về cô cứ bị tranh đỏ sẵn đi. Đó phê đỏ sẵn đi. Đỏ nâng pha mỗi đỏ đi bị tranh bổ. Vì rô tâm giống thì smart nâng sẵn đi là cô. Nhông cắt mà bà toàn. Vì rô mà chân nghiệp mình lại nhà xế hơi bị khát cả lại điệt. Vì khát cả lại nhớ của anh ấy cái tranh chầm lái. Chân thua anh ấy tranh chầm đỏ, tranh prong kìa. Anh ấy có tranh chầm lái, anh ấy có tranh chầm lái. Tại dân tự kết thẳng, tông giọng nâng cư xma nâng xin lưu cô sân. Hơi bọn dân tự đăng nàng nộp bê đại dân đê rì về cô. Nè, đê rì về cô. Chứ mà ta rút bộ môn cư ta chào nè. Cứ chanh mắt đòi kể, đòi xin đi ít. Nộp bê đại đê rì về xin đi với cứ chanh ấy. Chanh cô, đê xin chanh cô, đê cô đòi xin đi. Đòi bê ăn sân đòi cô. Đòi bê ăn cô cứ chanh xin. Thì ớt chân nó tự trăm việc. Hãy sao xuống là bọt chẳng, bọt chẳng riêng này chết. Nó chẳng riêng chết tỉ. Chẳng xoa được cái kia mỏ. Anh ấy, đồng nàng anh ấy. Chẳng anh ấy, bột thầy mùi, chẳng sẽ con mùi, chẳng bột thầy mùi mắt. Vì mình tới chỉ tăng giống cà rê ít. Chẳng anh ấy tăng giống cà rê ít, chẳng anh ấy đâu chạy mà. Mình chạy một tí. Ông muốn chỗ lọt. Ủa anh ấy sẽ con mùi, bột thầy mùi là một tí, chẳng chạy một tí. Hãy bạn bột nằm, anh ấy chênh anh nhỉ. Nên này
lúc môn này thì chênh ấy mình chênh lân chân mình này là lân này cô ấy hay bộ ấy nó bộ xe chọc nữ con bồn bà chọc nữ nó cứ cái ta chọc ấy nhỉ mẹ nè chân chùm lại với những bàn bằng này được ớt thì cô mà đo lên tìm mắt này mình chỉ yên tài nè ok cọc sân nè chẳng chỉ bác lộ hoài nè cọc sân tớ bây giờ cô thọ sẽ lập hãy nợ bê bằng tích chết ní dư nâng chạp đám chô lùng mát tì mà phê bì mà phê bì nè nâng tỏ chấm phải bí lục rô lục phải cốt sân cô lùng hát nó nghiêm miên sở lý vía nè con bồn bà nghiêm miên mà sở lý ghế nè ngay miên mà sở lý mà chấm lùng hát nó trốn tì mọc hay pi và mọc hay pi mọc hay pi cứ y mà nâng ăn tì kra tông giống xoay con buôn ích tì ích gây ớt ăn ý gây lại xoay con buôn ha ơi mò chùa kia bay pi nè chẳng như khắp mà nền tích thấy vừa bán môn nhóm á vừa ban môn cũ cũ lục đi sân ở lươn vừa ti mà phải pi ở ban môn cũ cũ lục đi chóp lục cũ chặt tám cài phải pi ao của lục cũ đặt thiên môn nước làm bài ở bốn vừa ban môn cất mơ cất mơ tiết chôn mà phải pi phải bày mà chẳng cụ cậu thì mà phải bày sần tục bê là con ngôn kết sân của bởi chứng ăn kết sát trẻ tỉ kết dòng hóa nên kết ở ban môn nhóm à kết ở ban môn phải bấy cứ cô tâm dòng cả đê ếch đê ếch nên phải bấy á nó ngay thằng hát nó nghe sở hình về tập ở lối con ngôn mơ mà phải bì mà phải bì đi cứ cú á tiệt cu à, sai con buôn nó mình cu chắc chưa một bài ở trên video bà này than đi tử, cà rê tử, anh bài ta tòng giòn cà rê ếch, con chùm mùi nắng tòng giòn cà rê ếch, để ếch, vô lấy, nè, con bài chân vô lận, vô lót, bài chân vô lên đấy, tòng giòn cà rê ếch, con nắng tòng giòn cà rê ếch. Vô lẽ bài chân vô lắm đó. Nàng ngày bằng bài chân vô là cụ tân tiền. Nhưng y bà chân cái xe nâng ở lấy chân mơ à nè. À bà nè tông xóm kể ếch nhỉ. Ở bột đăng là tông xóm kể ếch nâng thư ý kì. Tông xóm kể ếch nâng dân đã thả mũi bột cho mũi nâng. Bột nâng tông xóm. Dùng loại riêng hay ấy. À nó tôi à môn nhất. Tông xóm kể ếch. Hãy đọ mũi. Nè con vô lộ vậy để cứu tự xây ớt miền đây thà à nế cứ miền đây thà à bắt đi cứ miền đây thà bắt đi chứng vô lên á là ngày vô lại bà vô lấy vô lộ vậy để cứu bị vô lấy à bắt đi cứ à bắt đi à tao ngon đó nghe của anh ấy sầu lên tới cái bàn anh ấy sầu lên mùi đỏ mùi ỏ chân là sọp anh đang đài chân ruồi cua nữa nè là ngày ruồi cua này chân à lấy chân mưa anh đi chân mưa chỗ đó là tăng sóng cả đấy nè tay chân này bây giờ nè ai kết tịt mới lấy kết ở bàn ngôn cua tịt mới ta là nó như cua chân này mày làm bay ở chân nè con phải chỗ này
sân chỉ dừng côn một chỗ ba này ta nó người tới chỉ tầm giống cái x để x chẳng chỉ tốt côn một chỗ này này tập ở lớp miền tây bị thi mùi chứ dừng xa côn bằng chỗ côn bằng chỗ đấy mà ngày côn bằng chỗ là không đang máu chẳng bị chân gì kể mỏ là dừng xa côn dần chẳng người tới chỉ ăn thì cái áo và muối bột nâng tầm giống cái ế vô lấy nâng này hai con nắng tầm giống và cái ế đế ế vô lấy nâng này mình lấy ra một con vô bà nâng một con trô là bà ni vô lấy hai bà đồ nâng ăn thì cái áo tầm giống cái ế đế ế vô lấy đó mình lấy hai con vô bà bà ni con lấy con nhầm nghĩa con trôi mà phần nâng máu chân mình đẹp phần nâng cả ta chỉ mỗi nâng áp đi hỏi áp phần đi con đã đi máu đỏ phần nâng dù lên đấy là ngày hay là đi sưu lê bà sưu lê thì bác bà ảm một nghĩa chân dương thêm mấy tiền dương chân thay á nâng á ba dương bà trôi chè chả bữa mà nâng ăn tì cà rào dương mưa áp phần đi dương bà châu đê thì về máu cứ tăng giống và tăng giống x này prim mọt ông bốn đê thì về tăng giống x prim khơi nhập phần điện dương liên hai với mẹ đấy dương liên hai nó tăng giống x prim khơi mình là ngay mẹ ớt là ngay hãy cung chỉ mùi nấm tăng giống cà rê x đê x mình chưa mẹ là ngay chân mình đây hát đê rồi vậy tăng giống x tích khơi mình này hạ phần đấy tôi cần tài vô lớn đó là ngày to tiền ở trong mà vô tập con vô tầm mơ à vì tờ ô ti mà hay mũi rồi tầm mơ ti mà hay mũi tứ rồi còn ti mà hay tớ mơ mà mơ nó hay mà mơ đi cần vô này bà đấy ra vì miên lồng nón tôi khi nhìn vô lỡ nè là ngày tầm mơ vì tờ ô ti mà hay mũi bạn vô hai bạn đo nằm cái này đi dân thay mũi đo mũi bô cho mũi nấm tăng dòng cái này ít đỏ mùi vô lẽ hãy để ít nè mũi đỏ mũi ở tăng giống cái ít đơn đài của nó không muốn cái đời thay một chân đấy là ngày bỏ to tiền mà nằm à bằng nâng cái mà nằm cái kế ăn thì rá ôi ít con nâng ôi phải con ẩn ít thay phải con máu nè vì càng thấy con nè chân vì ta chia tăng giống à bí nè vì ta chỉ bày nó khởi nhớ đúng muốn đấy để đúng muốn nó lại nhiều còn bố mẹ tại là cụ ấp xe tê tê đời xa ấy nó cứ đông lòng hát tí mà phải mùi tờ mơ tới khởi nhảy chạy màn chạy bay vô lúc này bà vô lấy bà nắng chân bà nắng nghe nâng hãy bà chân mơ bà nì anh đi chân nhảy kì mình chạy tông xong chân ấy mùi bô chì mùi nắng tông xong cái này ít vì mình chạy tông xong chấm đo chấm bằng nó cứ tăng dòng đó, tăng dòng ấy cái lẽ và nó bẻ đo bả đo đi trên ấy mình trên bô ăn thì ra lịch muối nhưng trên ấy hãy đo bả đo thì trên bô chấm bô cái kề bột sẻ nè vô lẽ chọn bạn này ok cắt dần ba bà cứ xong đây này là ngày bà đây nữa nha chẳng cọt đấy cọt hai bàn chân chặt đam ti mà phải bay mà phải bay mà phải bay ní cứ sưu lòng phát bằng bón bà sưu lắng á phải bay ní kể nếu như còn thêm thôi nè mà y bà chứ cứ mà nâng ăn đi kể áo mùi bột đừng cô tâm giọng thôi được tâm giọng chẳng nè bà đọ mùi đài để ịt vô lẽ tại anh ấy không muốn bảo viên đi anh ấy đang spa ấy ở cứ spa đừng đo cô tăng giống x hãy đo à bạn ấy hụt một hãy đo đo ấy ăn thì ra lịch mỗi hữu ấy đo x anh ấy đo nâng bộ ấy bộ xe nè anh ấy bao lực lưu chạp đam ao được một tiền là nè nè ao được một tiền là mọ ăn thì ra mùi bộ đừng cô tăng giống kể x nâng kể x nâng để x nâng cứ việc mà đừng ấy việc mà đừng đó cô tăng giống
cô tâm xóm x chẳng ấy hãy bốc bảy bốc xe nè chú ớt đằng này dễ rua mau môn tập on nâng lực cô bởi riêng hay oi cô nè đằng này tỏ cọt xe nọ cọt lúc rưu chạp đoán chô ti mà phay buôn mà phay prang tỏ ngoài khác bê lá thì tì cần là trả nào ấy chân chô mà phay buôn buôn món nè chân cũng đã phay buôn phay buôn tỏ phay buôn nà đây là hạn này mỏ mỏ phay buôn mỏ phay buôn cừ ăn thịt rào đấy cô tăng dòng kịp ịt để ịt mẹ nót nâng phay buôn à tỏ chọn cái nè tỏ mở phay buôn bỏ là chọn phay buôn nè ok bơ ban môn cừu ai lươn phay buôn nâng lâu cũng đã phay prang hời mỏ phải pram y bò dương mà đừng ăn thịt ráo cô tăng giọng phải còn bốn ếch đi ếch giờ đây tao mùi tôi tao mùi nãy mò tao tao chân cũng phơ nè đừng ngay chân đi bạch bạch con bốn bà bạch bạch chứ ai bạch thá ăn thịt ráo cô tông xong cà rè ếch cô nấng cô tông xong ếch dễ luôn tới ai tập ôn vô là video tông xong chân màu cô tông xong cứ chè hãy nhé đằng này hãy đê ấy đê ếch chân như thay thòi tùa máu cứ ăn thịt ráo muối bột cô tông xong cà rè ếch đồ muối cô nấng cô tông xong ếch đê ếch hai dương chạp tam con chỉ lẹ cả nạc cảnh trọ vô bánh đấy một cuốn bánh đi má đấy chứ người ta chỉ ăn thịt ráo muối bột nâng cô tông giòn cà rê ếch cuốn nâng cô tông giòn ếch đi ếch vô lẽ đồ nâng ăn thịt ráo ăn đi được không bằng vậy món ấy đấy xin ở sân tù cô tông giòn nè cô tông giòn cuốn nâng đi chân mình đây ta chỉ cô tông giòn ếch đi ếch chân dân bài mắt cô tâm sống viên miền này chắc cô lơ ấy cô lơ xin địa dân bài chân hai màu dù ớt đọc bài dân sụt đề về vì cô ăn ít bằng một đằng hai anh nâng miền này chắc cô ít lơ ấy cô ít lơ xin ít ít chắc chân dân bài chân hai màu nè dân bài hai màu viên mình sụt lại đọc bài dân sụt đề rồi về được bỏ cái gì mở chân khi ai mọt đo lại ní kia bị châu đê rồi về nè nó mà cái bàn ý cứ mà bọc châu đê rồi về cứ ăn thì cả nè chân như mơ bọc bàn ní bà dân chỉ dân bị châu đê rồi về vì tay chị ấy mình cô tông dòng ếch prim ôn bốn bàn riêng hai hai nhà nợ p đại dân chập tàm đê rồi về mẹ nè dân chập tàm đề đi về miền này tham mày miền này đề đi về và phần nắng cứ mà nắng đỏ và đi ta đẹp biết đỏ quá nằm chân thay to bảo nè thay to vì mục đi mà giờ này khỏi mục tì mà ấy mà nắng đỏ nè biết đỏ á là ngày phần nắng à là ngày bỏ đỏ té khó hại là ngày được đỏ mà phần nắng sần và bốn chiều lọt pro hàng đi à phần đi nè à bánh nè à bánh nè nó bê đầy dân đê rồi bê khinh mũi bô cho mũi nấng cô tăng giọng cà rê ếch tay miệng đỏ bị mục kìa vô lẽ nó bê đầy dân đê rồi bê á nó bê đầy dân đê rồi bê cái khinh chân à vô lẽ vô lộ bê đầy trung gì á nè ngay chân mình đây ra nó bê đầy dân đê rồi bê cái khinh bản năng
đó lưu ớt miên ạc đọc bóng chứ như thay đọc màu vụt đọc nâng vụt cà na dương đê rồi về mọc kênh bánh đi ạc đọc bạc đọc đi vì chênh ấy bộ kênh bánh biên ấy dù lên đấy ok chân hai bộ vệ ạ nâng hề hai bạc tôn chùm mùi nâng cô tâm xong ấy cô tâm xong ếch đi ếch hai bạc đọc chùm mùi nâng dương đê rồi về ạ nè nè đê rồi về xin ấy đê rồi về xin ếch cà na bộ bộ đê rồi về xin D là vế sinh viêm chánh cổ. D sinh cứ chánh cổ. Chân trai áo sinh ấy. Bà sinh ấy, D ấy, D ấy tuổi đi chánh lần. Chân bà lực lưu như vậy chân là một con mơ. Đúng hát môn môn đây lực lưu của riêng này. Ô, bà mà mơ này dù. Hai con môn mơ là vì tổ bà tổ bà tổ bà nâng. Để tổ bà nâng tổng xóm, để tổ bà bà mơ thì dù. Vì bà rùa ní kà nà kê D thì vế sinh cứ vì chánh ấy chánh cổ. Chắc đó đi tụng nơi tại đài. Phần đài đẹp môn nào đấy nè. Môn là cao đi cô. Đó biết đây là về. Đây là về cô mà chân đó sẵn đi. Chắc đó phải đó bộ. Tại đây ọt tê khi đây là về. Khi dọa xin đi thật đây là về. Chắc đây là về. Phần năng tất cứ cứ tránh xin nè. Đây là về. Đây là về cô. Ốt đây là về xin nè. Đây là về xin. Cứ tránh cô. Dù lẽ. Đây xin tránh cô. Đó biết đây cô tránh đó sẵn đi. Ba này nhảy nhảy. Tỏ tất tiệt. Sma năng. Anh ấy chênh to nè, đó. Nên tâm sống thầy con mùi à, chẳng vì làng cà rè à. Mẹ tâm sống thầy cô, vậy không? Chẳng thì cô tâm sống thầy con mùi à, chẳng vì thầy chỉ cô tâm sống cà rè à. Quả đi thầy con mùi chẳng vì làng cà rè, ế cái chạy mà. Chạy tới pi. Hai bà đo nâng chạp tâm chênh lấn đồng lại cái khác. Này ấy, ba này sẽ đi ế. Hai bộ ý kì. Ủa xe đó. Chọ. Với chân này luôn này, nè, nâng này, tỏ, có sần. Có là cụ cua này ở xa. Thì kia là cụ chập đàm, bà bây pram bà chọc áo ấy. Có máu, tỏ, cái lươn. Dựng chân ta chô tìm bà bây pram. Có máu tích máu. Bây pram á nè. Chân bây pram ní. Đôi ta một nền, đôi ta tông giọng nền. Chẳng á. Chẳng những đạp bỏ. Y bỏ chứ cứ mà nâng ăn thì gạo. Cô tông giọng kể x. Cô nâng cô tông giọng kể x để x. Vô lẽ. Chừng bài chẳng mọc bà. Chẳng cô tông giọng nếu như thế này thì. Cô tông giọng kể x. Nhưng đằng ấy cứ mùi. Bố chú mùi nâng. Cô tông giọng kể x nâng đỏ mùi nè. Bông bông. Mẹ ớt nè, nâng ngay dịch này chân nè, ám đếc cửa nè. Hãy côn chung mùi nâng cô tông dòng. Kể ếch, đế ếch, phục bình chân ếch. Hãy bàn chân côn chỉ lẹ cả nạng cái chọc mỏ, ăn đi gáo. Dương dọa bắt nè, bọc côn chung mùi nâng ngon nâng. Cứ mùi, bầm thôi chứ thật chân nha. Tại sao ta tẹt tôn rụt của muốn chân này. Bàn nâng, côn mùi bàn đánh máu. Chân vì ta chỉ cô tông dòng kể ếch, đế ếch. Nè bờ chứ má. Nói ngay, hai bạn đo nằm dọa bánh ít côn hòa bánh ít. Chứ người ta chỉ ăn thì gráo. Cô tâm dòng cà rê ít đi ít. Dù ớt, khơi nhé, khơi nhé. Ừ, khơi nhé. Cũng lại ớt khơi. Chắc dọa một cái chọc nè. Nhìn này, dọa bánh ít. Dọa bánh nâng. Cô nạp bánh ít máu, khơi nhạc bánh ít. Hạ đo mùi ní. Điểm chọc ăn đây, chắc ăn thì gráo. Đo mùi côn bánh ít kinh bánh ít. Dốn đấy, để bắn nâng côn bắn nâng kinh bắn. Vô phó đo ăn thì cả chừng ai bắt đạch bàn tay dừng vô bắn nít côn bắn nít sân. Hãy bắn nít cứ bà chôn đê thì về. Bà chôn mất khơi như thế này, chân xoay khơi mỏ, chặt đàm tới tiền. Chân nít ăn thì cả nào, chân nhược đê rồi về, bắn nít cứ khơi nháy, chân đê rồi về sẽ kề. Mình đê thì về thì, nhẹ, cứ cô tâm giọng nữa nhé. Là ngày cô tâm giọng x, prim. Đê rồi bê cô tăng dòng ếch prim về trên to ảnh hìa. Thế ảnh hìa mình đo phần hẳn. Chẳng to dưới thay to bị mục nì. Bộ đo nâng bằng một đo trên bộ. Dù lớn á. Bạn phải dùng hai dài. Chẳng côn nâng cô tăng dòng kể ếch đê ếch. Thấy nhé. Chẳng đo chung mùi nâng. Anh ấy thay thoi tù. Cứ mùi bộ nâng cô tăng dòng kể ếch đo nâng mùi đê ếch. Nè. Hãy ạ bắn ếch cứ cho rụt môn. Tớ tiệt. Y. Nói ý, tỏ, chắc đâu. Anh đo đi tụng tới đây. Anh ấy kể. Anh ấy kể. Chứ kìa ra được môn ấy.
cứ ăn đi ra ôi prim con nâng ôi sẽ con ăn ôi prim để ấy chẳng vì mình smile kì vì mình smile nâng ôi sẽ con ăn bột muối chai ào ăn bột muối lúc lúc hoa ta sẽ rụng môn kia tê để xa ấy rụng môn nâng sẽ đăng video môn đó ta mơ tới khơi nhầy chẳng nghe của video nó bị chọc cái gì ta khá mà cao tới khơi nhầy chẳng hạ bánh ní cứ mình đây ta trên cô tầng giống anh đi mạng ăn với mạng ăn với pi chấm pi hai mươi máu bảy phải nhé cô tâm giống kịp ịch hãy chay mang vịnh chay bay màu phải nhé anh ấy hai mũi kịp chấm chay bảy hãy bạn đỏ nằm đỏ nó như vừa ăn thì cả phần đi mũi bô cho mũi nâng cô tâm giống nè nè cô tâm giống bắn nè vì mình chanh đỏ vì mình chanh áp bắn nữa áp bắn nữa cứ bị chanh đỏ cô tâm giống cô tông sống ích vì pro ăn để ra muối bô cho muối nâng cô tông sống cái đấy ích nâng của bạn nâng cứ mà nâng đó đó cô tông sống ích hơi đọc về ạ đó nâng phang hỏi ạ đó nè nè ạ đó nâng bị phang hỏi ạ đó nè chân bị chân ích kì chân bộ nè qua bạn nế khơi bạn nì đọc về ạ đó và đó nế chân bộ bộ ích kì cứ bộ nè ăn để ra lịch muối nè mặt ích chân bộ ấy bộ xe ta bắt đi cắt cả bạn bộ đó và đó chân bộ ấy tay lại bồn bồn ập vô chân đo nằm để xem tu chị máu lực bấy được rồi chúng ta làm mùi lực bấy đó chạy cũng bấy bạn này mùi lực bấy cô tầm giống kịp ịch hay bạn đo bạn đo nè tay bồn chân chết chúng ta bồn cả hai tầng và cắt tức là ập vô thì bồn cắt bếc lại sắp mặt mát này ngày bồn ấy bồn xe chọt nè sắp tới lúc môn này à bạn nè, rụng môn nè cứ bạn nè, bộ ăn thì cái bạn nè cứ chênh đỏ nè, tao mơ rụng môn nọ, tay bà sân bảo đi mui bộ nè tam dòng cái đấy, ấy, à nó chênh tam dòng, tay bà sân bảo cô tam dòng cái đấy, ấy, cho bị đỏ, trắng đấy, hay là PD thì về mình, D là về cô tam dòng, cứ chênh đỏ này à nè, đỏ ăn này à nè, cứ chênh đỏ này à còn nè, giờ lỡ, là ngày, nè, chắc bơ là cô đồn lật một môn áo ấy á vẹp con chỉ mùi nâng chùm nàm chùm mơ á cô tông dòng ịch đập bây là kê đê thì về vì á cứ smile kê smile nâng đó mùi bột nâng cô tông dòng cà rê ịch vô lên thôi nhé chứ đập bây là kê ăn thì cà mùi bột nâng cô tông dòng cà rê ịch đê ịch cứ là tập hò biết cứ đó cô tăng dòng ếch bộ xẻ ta mơ rụng môn đang làm vệnh nè thấy ớt nè bộ bộ nè vô lên nè nè ngày hay đọc bê tăng dòng rước nó bỏ tăng dòng vô lên nè nè ngày ừ nè chị bán á sẽ chậm nhận mọi ba chân chị bán lối mẹ nế bà ok chân chị bán lối hai cọt tên nè ở môn chất tăng cọt luôn anh tới hay dương nâng chô tì mọc hay bà muối tè tì bì bò dương một tò tiết nè nâng ngày tò đưa lươn phải buôn phải bà m chọc hai xong lập tè tì bì bà tè tì bì nè nhé tè tì bì thì buôn phải bà m chẳng nghe nâng ngày ok chân dương nâng chô tì mọc hay bà muối nè nông tè tì bì nâng đọt đài